Saludos amigos y amigas, que estén siempre muy bien. Hoy vamos a saludar a Soplamonda de Piccha, Colombia, Andrea, también a Cindy Lara de México, que estén muy bien en México, a Ludmila Sara, a Tigro Sundercat de Grecia y a todos los estudiantes de Grecia. Un gran saludo para todos los estudiantes de Grecia, que estén todos muy bien. Hoy vamos a continuando con el sonido de las aves, de los animales, de las aves. Vamos a tener aquí al canario belga, que tiene un canto muy bonito. Vean, lo va a hacer varias veces. Y después Álvaro Clemente va a hacer también el sonido después. Así es, vamos entonces aquí a tener el sonido. Así, ahí está el canario belga. Tiene un sonido muy agudo. Ese es el canario belga con su sonido. El canario belga tiene un sonido muy agudito. Ajá. Muy agudo el sonido. El canario belga tiene un sonido muy característico y muy agudo. Ahí lo tenemos. El canario belga tiene un sonido muy agudo, un sonido como de una soprano, una gran soprana, que tiene la voz muy aguda. Ahí está. Entonces hemos visto al canario belga. Entonces vamos aquí a buscar en el teclado esta nota que hizo el canario belga. Esta nota es un E6. Entonces vamos a buscar por aquí el E6. Ajá, entonces hemos terminado. Muchas gracias por la atención, amigos y amigas, que estén siempre muy bien. Bye bye.